chers amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans une nouvelle leçon. Soyez attentifs. Aujourd'hui, nous allons voir la syllabe المقطع الصوتي. Une syllabe est un son ou un groupe de sons qu'on prononce par une seule émission de voix. المقطع هو صوت أو مجموعة من الأصوات ينطق بها بصوت واحد دفعة واحدة. Une syllabe est composée d'un ou de plusieurs phonèmes. يتكون المقطع اللفظي من مقطع صوتي واحد أو أكثر. Un mot est formé d'une ou plusieurs syllabes. Mot alors appelé monosyllabique ou polysyllabique. تتكون الكلمة من مقطع لفظي واحد أو أكثر، وتسمى بعد ذلك كلمة أحادية المقطع أو كلمة متعددة المقاطع. La syllabe en français est composée soit d'une voyelle seule, soit d'une voyelle et d'une ou plusieurs consonnes. يتكون المقطع باللغة الفرنسية إما من حرف متحرك واحد أو حرف متحرك واحد أو أكثر من الحروف الساكنة. Le mètre est le nombre de syllabes comptées dans un vers. المقياس هو عدد المقاطع التي تكون لنا البيت الشعري. Il suffit d'une voyelle pour composer une syllabe. نحتاج على الأقل لحرف متحرك لكي نشكل مقطعاً صوتياً. La syllabe en français est composée soit d'une voyelle seule, soit d'une voyelle et d'une ou plusieurs consonnes. المقطع الصوتي في اللغة الفرنسية يتكون من حرف متحرك فقط أو حرف متحرك مع حرف ساكن أو مع عدة أحرف ساكنة. Donc, la syllabe peut s'écrire avec une ou plusieurs lettres, comme dans l'exemple. إذن المقطع الصوتي يمكننا كتابته إما بحرف واحد ويكون هذا الحرف متحرك كما سبق الذكر، أو بخليط من الحرف المتحرك والحرف الساكن أو عدة حروف ساكنة. Pour identifier les syllabes dans une séquence à l'oral, il suffit d'identifier toutes les voyelles prononcées de cette séquence. Donc, il y a autant de syllabes que de voyelles prononcées. On ajoute alors, si possible, au moins une consonne d'attaque. Si nécessaire, des consonnes de traîne.
Un groupe de sons que l'on prononce en une seule fois est appelé une syllabe. En français, les mots contiennent une ou plusieurs syllabes. Marcher est composé de 2 syllabes. Mar, chez. Girafe est composé de 3 syllabes. J, ra, feu. لتحديد عدد المقاطع في تسلسل منطوق ما عليك سوى تحديد جميع حروف المتحركة المنطوقة بها أو لهذا التسلسل. هناك العديد من المقاطع مثل حروف المتحركة الواضحة. نضيف بعد ذلك إذا أمكن حرفا ساكنا واحدا على الأقل للبداية، وإذا لزم الأمر فإن مجموعة الأصوات التي نلفظها في وقت واحد تسمى مقطعا لفظيا. يتكون المقطع إما من حرف متحرك أو حرف متحرك واحد أو أكثر من الحروف الساكنة. في اللغة الفرنسية تحتوي الكلمات على مقطع لفظي واحد أو أكثر. Les règles de division des mots en syllabes. قواعد تقسيم المقاطع اللفظية. Une consonne placée entre 2 voyelles introduit une nouvelle syllabe. الحرف الساكن الموضوع بين حرفين متحركين يقدم مقطعا جديدا. Si 2 consonnes sont placées entre 2 voyelles, la première appartient à la syllabe précédente, la seconde à la syllabe suivante. إذا تم وضع حرفين ساكنين بين حرفين متحركين فإن الأول ينتمي إلى المقطع السابق والثاني ينتمي إلى المقطع التالي. Quand un mot contient 2 consonnes identiques, on coupe toujours les syllabes entre les 2 consonnes. عندما تحتوي الكلمة على حرفين ساكنين متطابقين، نقوم دائما بكسر المقاطع بين الحرفين الساكنين. Les groupes consonantiques composés d'une première consonne suivie de R ou de L ne peuvent pas être séparés. لا يمكن فصل المجموعات المتوافقة التي تتكون من أول ساكن متبوعا بحرف R أو حرف L. Il est possible de segmenter un mot en syllabes orales et en syllabes écrites. Effectivement, les mots dits à l'oral contiennent souvent des E muets qu'on ne prononce pas. من الممكن تقسيم الكلمة إلى مقاطع منطوقة ومقاطع مكتوبة. في الواقع غالبا ما تحتوي الكلمات المنطوقة على الحرف E الصامت الذي لا يتم نطقه. Plus souvent qu'autrement, à l'école, les jeunes apprennent le découpage en syllabes écrites. Il en est ainsi puisqu'ils sont en apprentissage du système de la langue écrite. في كثير من الأحيان في المدرسة يتم تعليم الشباب
كيفية تقطيع المقاطع الصوتية المكتوبة. هذا لأنهم يتعلمون نظام اللغة المكتوبة. La syllabe est une unité interrompue du langage oral. Son noyau autour duquel elle se construit est généralement une voyelle. Les groupes consonantiques composés d'une première consonne suivie de R ou de L ne peuvent pas être séparés comme dans l'exemple suivant.